Ok. B. Vous voyez sur l'écran le sommaire. Le sommaire, معناتها البروغرام بتاعكم اللي باش تقراوه cette année إن شاء الله. B. Chapitre فيه 3 parties. تسمعوا فيا؟ Oui, madame. Oui, madame. هذايا البروغرام نتاعك. هذايا السومير نتاع عام كامل. دونك في الدوزيام اني ايكونومي باش تقراو 3 بارتي. Le consommateur, le producteur ou les autres acteurs économiques. B. أول حاجة نحب نعرف شو معناتها لو كونسوماتور. شكون يقول لي؟ المستعمل. المستهلك. مش المستعمل. ها؟ المستهلك. شكون قال لي كلمة أخرى؟ أنا مدام قلت المستهلك. المستهلك صحيح. المستهلك هو لو كونسوماتور. فوالا. المستهلك اللي هو أنت، اللي هو أنا، اللي هو أي شخص يشري ويستعمل، كو سوا يلبس ولا ياكل ولا يشرب. فهمنا؟ داكور؟ واضح ولا؟ Oui. La partie 2, le producteur, c'est-à-dire المصنع. المصنع. صحيت. ميسا هذه؟ Oui. باهي صحيت. المصنع. المصنع généralement c'est quoi? Les sociétés. Une société, très bien. Ou bien Des ateliers. des ateliers de production. نقولوا société ونقولوا كلمة أخرى نقولوها كيما société. Oui فاطمة. Oui Fatma, oui. نجم تجاوبني par écrit. ب. المصنع قلنا entreprise وإلا زيد نقولوا société ou bien entreprise. اوكي فهمنا؟ شركة. لو برودكتور هو الشخص اللي يصنع، الشخص اللي يصنع، celui qui produit. فهمنا؟ Oui. Oui, madame. Oui, B. والبارتي 3 هما les acteurs économiques. أهم الفاعلين في الاقتصاد في أي بلاد. هما l'État avec un grand E, الدولة. les banques, البنوك. والextérieur هو الخارج. d'accord؟ أهم حاجة نقولها لكم هوني هي l'État اللي نقصد بها الدولة، نكتبوها avec un grand E majuscule. فهمنا؟ Oui. نرد بالي راهي غلطة خايبة على الآخر، غلطة تنجم تتكلف لك غالية. نفرق بين l'État الدولة نكتبها ب E majuscule و l'État اللي نقصد بها الحالة avec un E minuscule. داكوردو؟ ناخذ اكزامبل الحالة مثلا ليكيد، إيتا ليكيد، إيتا سوليد. فهمنا؟ هذوما نكتبوهم بالأو مينيسكول.
بينما كي باش نحكي على الدولة نكتبها avec un E majuscule. اوكي فهمنا؟ هذوما راهم لي نوسيون دو باز اللي باش نبنيو عليهم. معناتها باللي نوسيون هذوما انت باش تفهم وباش تخدم ايزيمون بالراحه. باهي لي بانك هما البنوك كيما نسميو باغ اكزومبل في تونس. شنو عندنا؟ شكون يسمي لي دي نون دو بانك؟ USB ظهر. وي قلت لي USB. مش USB. شكون اخر يعطيني اكزامبل؟ نحبش انا نعطيكم اكزامبل، نحبكم نتوما. ياسين. Yassine, nom de banque. Allez. MN Bank. UIB. Bien. ATB, madame. ATB, très bien. شنو هي؟ BH. B. بنك الإسكان. أي صحيت. تجاري بنك. l'STB. Oui, bien. Encore. برشا. وهم بنك قلتوها ليش؟ BS. تجاري بنك. BS. لا BS لا. شنو هي البي اس؟ ابريفياسيون دو كوا؟ هي راهو الاس تي بي مثلا هي سوسيتي تونيزيان دو بانك، معناتها شركه تونسيه للبنك. معناتها ديما ياخذوا الحروف الاولى نتاع البنك، معناتها نتاع الاسم الاصلي. فهمتوا؟ البي اش هي بنك دو لابيتا، بنك الاسكان. فهمتوا؟ اهم بنك هي البنك المركزية، البنك المركزي في تونس هو لا بنك سنترال. très bien. La banque centrale. La banque centrale وين موجودة لا بنك سنترال؟ لازمك تعرف وين موجودة زيادة. في تونس. وين بالضبط؟ شكون يعرفها؟ حد؟ c'est pas grave. انتم كايكونوميست وفيتور ايكونوميست لازم تعرفوا البنك سنترال وين موجوده. هي موجوده في محمد الخامس، هيك البنيه الكبيره المارون هذيك البيج بالمارون. تو المره الجايه نجيب لكم فوتو تو نوريه لكم سور ليكران باش تعرفوا البنك سنترال. تو في الكور باش نشوفوا في البارتي 3 هذيا لو رول دو لا بنك سنترال، شنو دورها، علاش اسمها البنك المركزي، كيفاش تتعامل مع البنوك الاخرين، وشنو دورها في الايكونومي في اي بلاد. والشابيتر الاخراني فيه الاكستيريور باش نشوفوا معناتها التعامل مع الخارج اللي هو جينيرالمون معناتها التصدير، التوريد. بالفرنسي التصدير هو شكون يعرف؟ الاكسبورتاسيون، والتوريد هو الامبورتاسيون. الفرق بيناتهم التصدير هو اني نصدر سلعه نصنعها في تونس ونصدرها، والتوريد هو اني انا نجيب سلعه من الخارج نوردها نشريها. فهمنا؟ باهي طبعا نرجعوا للبارتي الاولى نتاعنا اللي باش نبداو بها اليوم. باش نقراو لو شابيتر 1 هو لي بوزوان. باهي وكل مره معناتها كل شابيتر نخدموه نقراوه نفهموا الكور نتاعو. لازمك تحفظ لي ديفينيسيون باش نجم تجاوب في لي كيستيون دو ريداكسيون. ردوا بالنا راهم ينقصوا برشا، وجينيرالمون راهو ليكونومي راهو بريسك الكل كور avec quelques exercices d'application باش نجم تفهم، وفما شويه كالكول راهو
فهمنا؟ اوكي ب اوكي نبداو. واضح البروغرام؟ عندكم فكرة توا واضحة؟ وي وي بيان. نمشيو توا نبداو في لي بوزوان. الشابيتر الاول لي بوزوان. Comme introduction, je peux comme des questions. Ntouma, vous allez répondre. نبداو بالكيستيون الاولى. Comment peux-tu répondre à ces questions? Pourquoi achète-t-on un pain? pour manger. Alors, pour pour manger manger. Bien. باهي قاعدين تاخذوا في نوت ولا؟ Oui, madame. oui Bien. B. Donc, هوني pour manger. أنا هاو باش نكتب كل شيء باش نتوما تلقاو الوقت باش تنجموا تكتبوا معايا، أوكي؟ Oui. B. Manger. Pourquoi achète-t-on des fruits? pour manger Manger aussi. Pour manger aussi. Pourquoi achète-t-on un vêtement? s'habiller Pour s'habiller. Pour se vêtir. Pour se vêtir, bien. شنكتبو؟ نكتبوه مزوزة. B. d'accord Oui. Pour s'habiller. Se vêtir. B. Pourquoi achète-t-on un GSM? pour communiquer GSM là au téléphone portable. Hein? Pour communiquer, bien. communiquer Pourquoi prend-on le train ou bien le bus? pour Se déplacer transporter. pour déplacer Pour se déplacer. pour se déplacer d'accord Haka wala? oui Mhm. Oui. B. Pour se déplacer. On colle, ok? Pour se déplacer. Pourquoi va-t-on au cinéma? Allez, je n'aime le Pour cinéma. s'amuser. Pour s'amuser. S'amuser. Ou bien, qu'est-ce qu'on dit? فما كلمة أخرى قلتها لكم. Se distraire. Se distraire, bien. Ou bien se divertir. هذوما ce sont des besoins. راهو أنا نحس روحي نحب نخرج باش نتفرج. هذاك c'est un besoin. Je cherche à le satisfaire. معناتها أنا نلوج باش نتخلص من هكا البزوان هذاك نحيه نرتاح منه نعملو نحققو باش نرتاح منه. Donc manger ou s'habiller, se vêtir, communiquer, se déplacer. كلهم هذوما ce sont des besoins. بالعربي كيفاش نعبروا على البزوان؟ هو الحاجة. فهمنا؟ Oui. هذيا راهو هما ce sont des حاجات معناتها سهلين هكا معناتها في la vie quotidienne. لكن توا أنا مش je vais les étudier. أنا كإيكونوميست je vais les étudier. خاطر في l'économie généralement on étudie les comportements معناتها du consommateur, du producteur. فهمنا؟ Pourquoi appelle-t-on le médecin? علاش نكلم الطبيب؟ Pour se soigner. Pour se soigner, oui, bien. Pour se soigner.
Bien. Donc, ce sont des besoins. Donc, Ena, je peux répondre à ces questions autrement. Ah, je connais pas les. Oui. Madame, Oui. Parce qu'on a besoin de se nourrir. Très bien. Parce qu'on a besoin de se nourrir. Besoin de se nourrir. Voilà. Deuxième phrase. Yassine, hein? Parce qu'on a besoin de se divertir. De se Vêtir. De se vêtir. Voilà. Maïssa? Parce qu'on a besoin de se déplacer. Bien. Zainab? Parce qu'on a besoin de se distraire. Parce qu'on a besoin de se distraire. Oui, bien. Fatma, خرجت ماهيش تسمع problème malheureusement. Mais parce qu'on a besoin Se soigner. de se soigner. Voilà. Parce qu'on a besoin de se soigner. Donc, vous voyez, le mot besoin se répète ici. Eliyahu, c'est le nom de notre chapitre 1. Les besoins sont différents. Se nourrir, se vêtir, se déplacer, se distraire, se soigner. Donc, le besoin, c'est quoi finalement? Comment peut-on définir le mot besoin? Comment peut-on définir? Des besoins Il n'y a pas de primaires. définition. Un besoin, c'est un quoi? Un besoin, c'est un... شنو هو الإحساس بالنقص ولا بالحاجة؟ الشيء نحب نحاول إني نتخلص منها، نحب نحاول إني نحققها. Donc, le besoin, c'est une sensation. Liée. Oui, Yassine. C'est une sensation liée à un désir ou un manque qu'il s'agit de Qu'on cherche faire disparaître. Voilà, qu'il s'agit de faire disparaître, voilà qu'on cherche à satisfaire. Haka? Ouais. Voilà. Donc, un besoin, c'est une sensation. Je vais écrire, vous écrivez avec moi. Hein. Eh bien, la définition que vous devez apprendre par cœur. Un besoin est une sensation liée à un désir lié à un désir معناتها حاجة نحب نحققها ou bien نقص في حاجة ou un manque par exemple عندي ناقصني un pantalon ولا une chemise ou un manque qu'il s'agit de faire disparaître. Qu'il s'agit de faire
disparaître. C'est clair sur le tableau? Oui. Oui, madame. Bien. B. Donc, c'est la définition que vous devez apprendre. معناتها لازمك شربة ماء هذيا تبدا حافظها. فاهمين؟ هاي أو حطيتها لكم في الكادر. C'est très important. B. Bien. Oui. Ok. Maintenant, un petit exercice à faire. Voilà. Alors, regardez bien les images. Pour chacune de ces photos, indique le besoin ressenti. Un, manger. Oui. Deux, Un, déplacer. manger. Déplacer. B. Vous êtes d'accord? Oui. B. Un, manger. Je vais écrire. Oui. Deux. Deux, déplacer. Se déplacer. Bien. Se déplacer. Se déplacer. ردوا بالكم ما تحطوش déplacer. خاطر déplacer راهو déplacer quelque chose. نحرك حاجة. نحرك نعرفش أنا كيس. Mais se déplacer, معناتها je vais me déplacer. فهمتوا؟ Se déplacer. D'accord? فهمنا الفرق؟ Oui. Oui. B. 3. لحظة فاطمة va répondre. انتم réfléchissez في الكل. Fatma, je ne sais pas si tu as vu mon message. Fabriquer. Oui. Oui, c'est juste. Ou bien, نجم نقولوا fabriquer ou bien. هذوما شنو هما هذه شنيا؟ ياسين c'est quoi ça? Découper. Comment on appelle? Hein? Des instruments. Un tournevis. شكون ما يعرفش tournevis؟ هذا un marteau وهذيا une clé à molette. Donc هذوما ce sont des outils. Des outils. Outils. Des outils. Je vais fabriquer, je vais réparer. Donc je vais écrire réparer. نصلح معناها réparer. Fabriquer. نجمو برشا حاجات. باش نحطو كان هذا من الزوز ب. Ensuite 4. Boire. Boire. Oui. Boire. Boire. Maïssa قلت لي boire. Boire. Maïssa B. Boire. Oui. Boire. Bien.
Oui. Ensuite, Communiquer. communiquer. Naviguer sur Internet. Communiquer. Travailler. Rechercher. برشا حاجات بالبيسي نجم نعملها هكا ولا؟ Oui. Oui. دونك ديما حاول انك تعطي plusieurs réponses. Travailler. توري روحك اللي انت فاهم اللي انت عندك l'imagination. Tu réfléchis. فهمنا؟ Donc travailler, communiquer. Quoi d'autre? Jouer. Jouer, oui. Chercher. Oui. B. Voilà. B. نمشيو image 6. Offrir. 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 Oui. Offrir. Bien. Lire. Lire. Lire, oui. Lire. شكون يعرف سينونيم آخر كيف lire؟ Lire. Bouquiner. Le bouquin. Le bouquin. Le verbe maintenant bouquiner. كيف lire باهي 8 maintenant. Téléphoner. Communiquer. 8 téléphoner. Communiquer. Bien. Neuf. Habiter. Oui. Habiter, non? Habiter. B. فما حاجة أخرى. Vivre. Se loger. Vivre, c'est un peu général. خاطر vivre نجم نعيش في vivre معناتها c'est un mot large شوية. Faut préciser. B. Habiter. Se loger. Ok. Voyager. Oui. Fatma, bien. Habiter ou les voyager. B. صحيت. Voyager. Transporter. Transporter. Oui. Oui, on peut accepter. B. Bon, donc jusqu'ici. فهمنا شو معناتها besoin. Oui. Oui. B. Le besoin. Tawa, sans regarder la définition. Qui peut me dire la définition? Donc, le besoin, c'est une sensation liée à quoi? معناتها إحساس مربوط بشنو؟ إحساس مربوط بشنو؟ Ou un manque. Un manque, très bien. Ou bien un رغبة, un désir. Désir. صحيح, un désir ou un manque. Il s'agit de faire
disparaître. نفهمها ومن بعد نحفظها، ما نحفظهاش هكاك ننسى كلمة بعد نولي نبيع ما عادش نعرف كيفاش نقول، فهمنا؟ نفهمها تنقولها aisément. Donc je répète, le besoin. Le besoin, c'est une... un désir ou un manque. Oui. Donc, c'est une sensation liée à un désir ou un manque qu'il s'agit de faire disparaître. C'est très facile. D'accord? C'est clair? واضح hein? Oui. Bien. Maintenant, on va voir les caractéristiques des besoins. هوني باش تبدا الخدمة. هوني باش تبدا الخدمة. هوني باش يبدا الفهم ومش تبدا الريزونمون باش يبدا. فهمنا؟ دونك نركزوا مليح في البارتي هذه. Donc les caractéristiques des besoins. B. Donc باش نعطيكم كيف من العادة des exemples. وانتوما باش تخرجوا شنو هي الخاصية هذه. Donc كي نقول لك أنا le besoin. J'ai besoin, c'est la rentrée par exemple. J'ai besoin de nouveaux vêtements. J'ai besoin d'un nouveau cartable, des baskets, des fournitures. J'ai besoin d'aller chez le coiffeur. Donc, est-ce que les besoins ont un nombre limité? Vous m'entendez? Vous m'entendez ou pas? Ils sont limités. Vous m'entendez? أنا مش نسمع فيكم. B. Ok. Donc, les besoins. Est-ce qu'ils ont un nombre limité? Non, ils sont illimités. Ils sont illimités. Non, ils sont limités. Vous devez préciser. Ils sont illimités en quoi? En nombre. En nombre. Soulignez bien en nombre. فما حاجة أخرى خاطر. Ils sont illimités en nombre. أنا كيف نشري حاجة نحب نشري حاجة أخرى. كون يشري حاجة يولي سي بون يزي كهو. ديما تطلع لك حاجة أخرى في راسك تقول نو أني توا سي بون شريت بنطلون لي توا حاجتي بتليفون. شريت تليفون حاجتي بتليفون واحد آخر جديد هذا ما عادش نحب. شفتوا سي هيومان معناها حاجة من عند ربي معناها أنت إنسان tu veux satisfaire plusieurs besoins. فهمتوني؟ Oui. نبداو بالكاركتيرستيك دونك الأولى باش نكتبوها. 1. Donc les besoins نكتبوا مع بعضنا. Les besoins sont illimités en nombre. Sont illimités en nombre. Je précise bien en nombre. ما نكتبش sont illimités ونسكت راهو c'est faux. C'est clair? Oui. B. Yassine, Zainab, Maïsa, Fatma, c'est clair? Oui. Oui. Oui, madame, c'est clair. C'est clair, bien. باش نسطر لكم بالأحمر en nombre. خاطر أنا je tiens à
معناتها انكم تعرفوا الاهميه نتاع كل كلمه. en nombre illimité en nombre. باهي فاهمين ولا نكتبوا اكزامبل؟ نكتبوا؟ Oui. باهي نكتبوا قدامها نزيدوا اكزامبل نسميه وين؟ اكزامبل كل واحد باش يعطيني بوزوان. ياسين نبدا بيك. شنو تحب تشري ياسين؟ Un téléphone. Téléphone. Téléphone dernier cri. Hein? Oui. Téléphone. Ok. Zainab. Voiture. Voiture. Wow. Ok. Oui. Maïssa. Nouveau vêtement. Nouveau vêtement. Nouveau vêtement. Nouveau vêtement. Ben, نرجع لياسين تاو. راهو هما les besoins sont illimités en nombre chez la même personne. مش كل واحد وحده. الشخص الواحد عنده plusieurs besoins. نرجع لياسين. شنو ياخذ تحب تشري ياسين؟ Console de شري jeu. انت تاو. شنو تحب تشري؟ Console de jeu. console de jeu. شنو آخر ياسين؟ شريت الكونسول دو جو. شنو تحب تاع؟ Vélo. Vélo.